Soite amici. Hodie liquor de shakshuka. Okay, quae est shakshuka? Shakshuka est cibus mediterraneus et magrebi arabicus. Quoque in Italia est. Anglicae, eggs in purgatory. Oi in purgatorial. Shakshuka significat mixtorum in lingua arabica. Ius cum lycopersicis et pipere viridi, well, fratase cum piperibus rubris. Ius facio cum herbas et miscio piperum nigrum et salum adius. Interdum carnum habit, interdum non habit. Sed ego facio shakshuka sine. Aromata inure sunt cuminum, coriandrum et paprika. Aromata nomine sahatar utor. Coriandrum, semina seminae, origanum, amaracus, thymum, inter alia. Thymum in horto meo habio. Quoque basilicum, opium, porum, et lycopersica. Quoque allium inure est. Necesse est capum coppere et piperum cum alio et oleo oloi. Dinde lycopersica et herbas in olum pono et capo. Dinde ovas in use pono et conuelo. Ovas caquos et oi mole sunt. Edo cum panum. Sol, piper, petrus, inlinum. Volete amici.